Shalom shalom bantu b'Imana, reka dusangire uno munsi Zaburi 150 mu ntumbero yo gushimira Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mushimire Imana ahera hayo, muyishimire no mw'itazanure ry'ubushobozi bwayo, muyishimire ivy'inkomezi yakoze, muyishimire nk'uko bibereye ubukuru bwayo buhambaye, muyishimishe ijwi ry'inzamba, muyishimishe ikembe n'inanga, muyishimishe agashako k'ingoma n'imvyino, muyishimishe ibifise imirya n'imyironge, muyishimishe kuvuza cyane ivyitwa amatowazi, muyishimishe kuvuza amatowazi mw'ijwi rirengera. Igihumeka cose nigishime Uhoraho. Haleluya. Uwufise igitari nagitore, uwufise inanga nayitore, uwufise ingoma navuze, kuko birabereye gushima uwo Uwiteka, birabereye gushima Imana yaturinze, birabereye gushima Imana yazigamye umuryango wawe umwaka wose ukaba urangiye, birabereye yuko umuha icubahiro. Ararenze, ararenze, kandi n'ivyo akora birenze ubwenge bwacu. Nico gituma aho uri nutambe, aho uri nutarike, birakubereye yuko ufata akanya ugashimira Imana, ugatarika, ugatamba, kugira ngo ushobore kugaragaza umunezero n'amashimwe imbere y'Imana yawe yakoze ivyo byose. Nanjye ndahimbaza Imana, ndashima Imana, ndasesereza impundu kuko Imana yankoreye ibikomeye. Uno mwaka wabaye umwaka udasanzwe ku buzima bwanjye. Uno mwaka wabaye umwaka w'amahinduka menshi ku buzima bwanjye. Uno mwaka wabaye umwaka ndetse novuga ko nashitse ku bintu ntari bwigere nshikako kuva narakavuka. Nariyumviriye nk'umuntu adasanzwe, nariyumviriye nk'incabwenge ikomeye, kuko ukwezi kw'icumi kwari ukwezi kwagaragara ko ari ukwezi ko gushima, kw'amashimwe y'ubwenge. Ubwo bwenge rero bwarankoreye n'ukuri, bwarankoreye, narashoboye gukora ibintu birenze ivyo abana b'abantu bashobora kwibaza ko jewe aho mvuka, aho mva, n'ivyo n'ico ndi nshobora gukora. Rero ndashima Imana kubw'ubwo bwenge yampaye, ndakengurukira Imana kuko yangiriye neza. Ubu ndashima umuryango wanjye turakomeye, abana bose barakomeye, umufasha wanjye arakomeye, eka ndetse n'ibyanjye byose bigenda neza. Igitangaje muri ivyo byose, ndi umutunzi, ndi umutunzi kuko sinigeze numva ko nkenye n'umunsi n'umwe, kuko ngo yigize umworo kugira ngo jewe ncike umutunzi. Nico gituma uno munsi nidegemvya mu mafinansi, ndidegemvya kuko mfise amahoro, mfise umunezero, mfise ubugingo budashira, ntera nja imbere ndetse sinsubira inyuma. Haleluya.